Hambai sini media takut songno. Tini sini oro song TWF press week kayaknya ini norok mani. O press meet to. Sini beram genang jekrok tongnai rong bisinggo. Puilana ang sanai ang beram ya paro. Sini TWF Center Advisory Committee ni chairperson. Beram genang jek Madam Pavitra Bhakti Jamatia. Joint chairperson tai ex TWF ni president. Sini beram genang jek Sindu Kena Jamatia. Vice President Bukok Buddhalaksmi Deborma. Secretary General Secretary Koroktam Tongo, Korokburi Nakati, Sini Bukok Gita, Bukok Mary, Bukok Sivanjoli, Bukok Energy. Tai orotai bosini TWF ni adong juksong. Tongbayo Central Committee ni Bukok song, jotono no belai hambai, tai sini media takok song no bisa seklai, belai hambai. O jorao ang media ni bising tei nai tong nai Tripura haste no jotto Bukok song na ang kobogo. 8 March Sara bicho genanggui, hayung hakotor genanggui, buri rokno, sonman gimana sal, o sal no taklai, Tripura Women Federation, ini kata TWF, palingnya nih tanggui tonggo, Agartala tahun holo. 11 samoyo, jeng a program cini jangjak nai, norok jara hakcal nih phainai rok. Dosta ni bising no Agartala tahun holo phai sopanya bagai ang Tripura haste ni jati dharma ni bisese je burui hingkai jotto no phai di ni ang jotto no kobogo jorani bisingo chini o program botongnai chini hani bubagra maya ganang bubagra botongnai chini Maharani tai MP botongnai tai bo chini o hani chini jotto MLA rok tongbai nai borom ganang MLA rok borom ganang EM CM borom ganang MDC song jotto no tongbai nai chini o program bo jeng jotto no favoriwo tai chini nai tongnai khajani bukuk song norok jotto no jeng bai baksa khai chini hayung hakotor buri rok no borom bimani sal no palanya ni bagai nogo achugui tongyawe jeng jotto no buri rok a sal no obtrap khaingani bagai jeng bai baksa taun holo norok no jotto no ang kobo jotto no bele hambai oboda puila norok palanya nai tong tai arawo bomhai pandang nai obo chini puila ya jeng agi bo palai ke pheba schema jeng palai malia agi rogo bo jeng palai lai tong layo ang tai bisisa jeng 2022 hongkai jeng protect block wise jeng palai ke ojarawo chini bukuk jeng jeng rignai rok bo bakjak pheba tak layo hongkai chini tai kisa onnarokom jeng bag rok tai buri rok gas rok bakjak nai tai chini program bo rosamung mosamung bo rok botong nai tai kok salai mung tai mai salai mung obo rok botong kemna felicitation aba herok kore felicitation jeng ojara o taklayo rigla liya jeng jora kisa keset ni bagai jeng abo rilai mem Wajib yang hajin tu rally dok kayu program o kayu hajin bodoh rally dok omah itu. Jeng sini hajin gong kayu jeng kutum lainnya ni belai kena tam malah norok tu siu. Buri jeng bukuk song nukung ni samung humung payu jeng kutum payu ni kayu belai kena jora kesep ni. Enggak apa ni bagai nukung gosong sugui bekerja besai besano tamogui kabuse jeng program etan kepingnya ni. Enggak apa nih bagai jeng tik jora rom manglap ini wancuk lain no jeng him botok him lai liya direct tangon hola hapai nih direct tangon hola hapai no jeng ekor tahun kangkainya jeng panda sengkat enggak jeng dotino panda upai di dina karena buri borok dotino norok kira bui tanana asuk menurut kita kau je kubun parti tu je kau sama ni election package ini je orang meeting misil kayu je boni sanmung ke poi tongka Delhi koi bazar pheka tabo ko bisha lai tongka ama he kok samano nin thani tam tong president sabo sa sang samung khai ke borong lugya election turi bo jeng nia boram chunroga tu chini committee kai hazar buri tu jeng meeting khai pe jeng election kari bo sob samay no jeng samung khai tong le kami am chai guro gui tong
산문 만나이 땅이 마야 동네 만나니 바기 시리나니 바기 세그리멘 소임이 바기 땅이 마야 내가 정원 수기 나이나는 거 보러 문처럼 마이샤나니 한가이 부이라 오 마이너 캐도워 사라 살나나고 알리 살나나고 알리 살까이지 tor 카이지 보너 풀까이지 하주사 카이지 보 카이지 오보 카이사 애드미니스트레이션이 배파 아보노 사민 자리 동 나갈래야 돼가 아보 팟 자가 뜨고 동 못인가 매기 워 lokle kai puli kai sai maka abo hayable sini mang thai ba man nang chin ba bubagra kok sai tum le tang mai yang le ba asu boda don jo kon ba borong mun chura man nai chung lo grata tipralen maya sak pojonto manai bo chung TWF rokle bubagra ni login no tongo chung chini soba no chung khai no thangnai Nam tai salbusuk ba disibusur nang thata o je agreement abo to chung disibusuk nang abo to ko chung sai man yable chung wan su ko doti no man nai abo ni bagai to chung jot to thancha kok baksa ya pri baksa kai chung samo khai na nang go